Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio Kapitulo 6, versikulo 20 ken 21. Anak ko, tong palam ti ibaga ni amam, kat di mo liplipatan ti isursuro ni inam. Imulam iti panunot mo ti sauda, kat ipampan mo ida di tapusom. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Anya aya ti bibiyang yo iti biyag ko? Baybay andak nga aramidak ti kayat ko. Monet, denggan na kami kanitatang mo. 18 ti tawen ko, nanang. Saan akon ang minor di edad? Saan da kon abyangan pay? Denggam kuma ti ibaga ni nanang mo. Jak kayat? Pumanawak di ti balay. Kanayon dakla nga ungtan? Makauma kayon? Apay nga da ka diti kalsada? Nagtalawak iti balay mi. Anya? Ay, sika talaga. Nagasam ka nga agtalaw. Bimababayan ka. Anya kumaita? Mabalin ka di nga umyanak di tabalay yo? Ay na, nagadu kami dita balay mi. Ada amin akakabsat ko dita, kandag iti pamilyada. Nagadu pa iti ubing, nagtagari. Urayan Ano sakon? Agawid kalat tangaminan. Saan na ka di akayat apagyanan di tabalay yo? Kayat ko, nagadu kami nga rod. Sige. Thank you lat tangarudan Kat sa dinong iti papanam ita. Awan bibiyang mo? Awan sirbim agayam? Ha? Oh, makitam da iti boarding house ko. Naglawa para ka data. Wen nga rod. Imbaglakit tin tanalawa gayam da iti boarding house mo. Mabalin ka ngagyan ditoy, aginggat kay kayat mo. Mabalin? Katuan apay kit din na saan. Dituyak lang nga rudan nga agyan. Hindi pa'y ngamin nga awisan ka. Pampanunutak ngamin dagiti naganak ko. Ngam itatapim manaw akong ijabalay mi. Makigyanak langan kan ka ha? Anytime, best. Oh, saan ka nga rudan ang agaw-awid? Tungtungan ta dayta, ha? Makalawas gaya man asan ang nagaw-awid ni Monet. Ngam apay nga itala nga ibagayo kanyak, nanang. Kunami nga mi no agawin mo't laeng. Sabagay, namin anon ang nagtalaw. Maong tanlabasit, agtalawan. Jakman amo no apay akas tati ugali na. Kasano tayo abirukanan ngay? Ay, tulungan na kami kumaamang birok kan kwa na. Ibagam iti asawam. Total, agtrab-trabaho di ta munisipyo. Amang ano adadag iti gagayim na amabalin amang tulong kan kwa na. Tinakamamak, nanang. Nagadundag iti maipupos iti Facebook ang mapukpukaw at tao. Asimurot gayam iti sindikato. Ay, saan kumamot Ay, hiyad adayo ti Diyos. Anya ngay, best. Kariring ko. Anya ka dit orasan. Alas 11 na. Nagbayag ka na turog. Kasanumat ngamin. Naging inom lang iti arak ti inaramit tay darabi Nabartag ta do. Oh, anya ngay day taigam mo. Sigarilyo ko na arak. Ang ginunta man na. Sika talaga. Adulat ta ti kwarta ma. Siyempre, nalaingak ngamin ngagdiskarte. Surwan nakman mat. Ay katpuan masursurong to daytoy. Urayom lang ang tiom no apanawon. Isurok to kan no kasano. Nagmayat matenday tatatu di tatakyag mo. Kurso na adam ka di. Wing nga rod. Kayat kumati maadaan iti kasta atatong. O sige, no kayat mo, kaduan kay tigayong ko. Agpatato ka mo, tapno agpadatan nga datato na. Sige man. Umay ka pa'y ataman ta. Paboritom da ito ginatang ko akanin ta. Nagmayat gaya matalaga ti biyag ko dito
Uray maturog ak nga agmalmalam. Awan mang sermon kanyak. Enjoy ang tibiyag mo dito eh. Siyak ti makaamukan ka, Monet. Wow! Nagado ti tato ma. Adon ngam iti siyak. Agasam manday ta. Adapay tato di tatangad ni. Bagay ko kadimot laeng. Una, bagbagay mo. Adapay mintas ka. Kagura dagiti naganak ko ti tato. Idi payakayat kong agpatato. Itatasimminakan kadakwada. Maaramid mo amin ang akayat mo. Pudno day ta, friend. O anyangay. Kayat mo ka di tagpasyar ta igimol. Wana, Ipasikat mo dagita tatumbes. Sigurado nga ado ti umapalkan ka. Oh, bes. Adda ka di kayat mo agatangan dito mol. daytoy ko masapatos. Ngem nagnginamad. Nasurok asa nga 10,000. Kayat mo dito? Wan, ngem umay kong tugatangan no addan kwartak. Ay katgatangan ta na. Awan nga rod kwartak ita. Suruan nakpay amadaan iti ado a kwarta. Siyak di mang bayad. Anya? Adda kwartak dito. Sige, ayabam jay sales lady. Tabayad akon. Tatang, adda ka no nakakita kini Monet, ijay mall. Adda ka no kadwa na atumboy. Kaya't naasawan. Asidaglaang ti ayan ti kabsat mo. Wan tatang, dito'y laeng asidag. Ay, agmay sa tawanin na saan ang nagparparang ni Monet. Wan nga rod. Ay, isupay kit din ti pagkutkutungan ni nanang mo. Saan ang makaturo kan makapangan. Gapo, iti kapapanunot na. Kasi kayo mat kininanang. Unay matan ti panang parigat ni Monet kada kayo anaganak na. Saan na ngamin akayat ang mababalaw ng iti ar-aramidin na. Bayan nyo tatang, dumtang tumat lang ti panawain ang makapagpanunot ni Monet. Katsapay kuma, ta saan to amala daw ti amin. Ala, bayan nyo tabirokak ni Monet. Ay, alaman nga raw anak ka. No masarakak, ibagak nga agawidan. Saan ka manay na makaturo, bakit? Ay, Pampanunutom ka di manan ni Monet. wala kaya. Maladingitan aklaang iji nadamag ko. Ikararagta. Asapay kuma tama kaamirisan ni Monet. Pampanunutak no anya tinagkurangan taken kwa na. Takastoy matan tinapagtang tibiyag na. Nagngato ti arapa apta para ken kwa na. Awan tinagkurangan taken kwa na, bakit? Dakas abarkada tinangisungsong ken kwa na. Sapay ko ma, taagawidan ni Monet. Wan manong, pudno tinadamag ko, anak ikadwan ni Monet iti tomboy, ako nadang aglaklako iti illegal a droga. Ay, kunakon kat. Agakar-akar ngamin iti pagyanan na day at tomboy, iso narigat asapulan. Nula ko matamadaan na kiti gundaway ang makisarita kini Monet. Saan ka madanagan manong? Uray siyak, birukak no sa dino ti ayanda ita. Ibagaktukan ka. Sige man nga rodading ko. Katagyaman na kiti tulong mo. Naragsak ka ka di iti kwarta inyawat ko kan ka. Nagdakal agatap daytoy Para kan ka dayta, gaputan na anos ka. Agan-anad ka lang ha. Narigat ti matiliw. Wan, agan anadak mata ka na yun. Anda bisita. Amangan no dya impa-deliver tan amakanday ta. Inaklo ka tan tiri daw. Ayunan niya. O sige, mapanmulo ka tanta ni. Mabisbisin akon. Manong, Monet ading ko. Nasayata nakita ka matlaangan. di nakarakupan manong. Agawid tan. Umay ka. Di ka madanagan. Ta saan da ka nga ung tandana ng kantatang. Saan? Diyak kayat ti agawid. Anya? Kita man day talangam. Napumpun no iti tato day tapagbagim. At dapayan aritos ti agong mo.
Anya ka din tinapasamak kan kaading ko. Agawid tan. Saan mo apilitan ni Monet? No di na kayat agawid. Naskan amayawid ko ti kabsat ko. Kayat mo ka di ti agawid, Monet. Saan? Jack kayat? Oh, nangag mo. Iso nga agawid kang gagmay-maysa. Jak baybayan ni Monet. Monet, naskan nga agawid kan. Masakit ni nanang. Kat sikati sapsapulan na. Anya? Agsakit ni nanang? Wen, manun abulan nga agsaksakit, gapukin ka. Saan ka mamatpatikan ko na, Monet? Agdram-drama lang dito. Siyak ti kabsat na. Amok, yung uray pa'y kabsat na ka. Saan mo abasta mayawid ni Monet? Mala, makamu ka, Monet, no agawid ka. Makangag ka ti ado asan mo. Saanan ananam ay tibiyag mo. Ado ti kwarta mita. Sayang mo, no agawid ka. Ladingitak, manong. Saanak nga agawid. Kan saandak mo ta nabirbirukan pa eh. Monet, ading ko. Tulang ka kadi. Nalawag tinangag mo. Iso nga agawid kan. Ayan ni Monet. Kadwam ka di. Saan, nanang? Kumusta di kapsat mo? Nanang, Dakad imakita ti kapsat mo. Iti maudi akong taway. di ka kumagsaw iti kasta, nanang. Makipagladingitak iti pupusay ni nanang yo, manong. Agyaman na kading ko. Naka-uniforme ka, Met. Anya ka di ti trabaho mita. Mangup opisina ak, manong. Nagsayatan. No intuloy ko manin Monet ti panagadal na. Kas kumakan kaitan, a profesional. Wan nga rod, manong. Sayang tibiyag na. Saan mo ta na nagpakpakita, Apolos? Manipod idi na udi ang nagkita kami. Wan nga rod. Aging gaita, anatay ni nanang. Saan lata nagpakita, Apolos? Makapalading ita panunutan. Amas pinili na ti makikadwa iti sabali at tao. Ngamda kayo a pamilya na. Linaw, anak. Sa dino ti ayan mau. Kandak dito yung kusina, tatang. At da bisita. Babae apules. Anya? Taapay ka, no? Si kaman laang ti makisarita ken kuana. Jak unay mangag ti bagbagana. Ay, anyan a klase abihag tinasarak ni Monet. Tatang, Kano pa'y kano ana ibalod. nabayag ka nun ang nakabalod. Masakit pa'y kano ita. Iso akinid daw na maipakaamo kada tayo tinapasamak ken kuana. Kaya't ko ama panbisitaan ni Monet. Ngam amang ano marigatan kayo ngagbiyahe, tatang. Ikarigata ka. Tapno makita. Ken makasaritak jay adem. Nabayag kagaya man na nakabalod. Apay nga italangi ipakaamom. Mabaina. Amang ipakaamo kada kayo iti. Agsakit ka pa'y gaya man. Madlaw na kapsot ka. Pakawanan da, manong. Itala ang maamiris ko dagiti bidot ko. No dim nga gakla ko maidi ka dagiti patigmaan dana ng kantatang. Sa anak ko man nakakaasi ita. Awanin ni nanang. Nanang, Sapsapulan na ka, sakbay anatay. pakawanan da ko ma. Kat ni tatang, in wheelchair kon. Tapno mabisita na ka dito eh. Nakapsot mo tan, talakay mo tan. Siya kumatirumbang ang mga sikasukan ko na ita. Ngam, anya nga ti maramidag.
Nakabalod ako matan. Ay, mabit lang nga. Inak iduron ti wheelchair ni tatang. Tapno makapagsarita kayo. Munahit, anak ko. Anyan na ito yan napasamakan ka. Patang, kunaknwag na na yun nga ipatigdak dagiti namam mo kagagayam. Ngamsaan matgayam. Itinabalodak. Binaybayan dakon. Anak, awan ti makaama ka, iti pa magbaga, kan panang palpalagit dagiti naganak. Tandaanam kumaday ta. Wen tatang, husto kayo kaninanang. No adaman tinagkurangan me kan ka. Nalinis ti intensyon me. Ti kayat me. Agbalige. Nasayaat. Ti pagturungan ti biyag mo. Anak ko. Tatang, nalpasan ti panang bisita ta kay ni Monet dito pagbaludan. Agawid tayon. Kasladyak kayat. Apanaawan ti kabsan mo. Di kay madanagan, tatang. Umay kung tumanan bisitain. Masya unay kankwana. Awan maramidan tayo. Taday tamot ti pinili na adalan. Ala, agawid tang haruday. Adala ang aglading itak. No adaak dito yan. Bagay mo day ka uniform mo ha. Agyaman nagmunet. Mangup opisina kagayam itan. Isumat ngamin ti arapaap ko, idipay. Arapaap ko kumamot nga agbalin a doktor. Ngam, kasto yung matan tinagbanagan ti biyag ko. Monet, Nasaya at gayam ti panursuro dagiti naganak. No maisublik lako mati panawan. Aramidak dayta. Hanggang saan matan amabalin nga isubli ti napalabas. Dumngeg ka iti nasaya at apam magbaga dagiti naganak mo. Tadagiti naganak, awan sabali akalikaguman da, no di ti pagimbagan dagiti anak da. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok, diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.